Луканың влогы. Бүгін бізде Ақтөбе Сараева матчы. Алғашқы босниялықтардың Ақтөбеге келуі. Қалай болатынын, не болатынын бірге тамашалайық деп. Бес сұраққа жауап берсем 5000 теңге деп бар. Ойнан ектесіз? Жақсы ойынгітем. Сосын жаңа комбинационный. Самый главный комбинационный кука. Сағындыққа уже Мухановтың кездерін. Когда к нам люди приезжали, чтобы просто хотя бы в ничью сыграть. Пенальтиға деген таласылмай ма? Таласпандаш, пожалуйста, жігіттер. Нәпне жігіттер ұялмайсыңдар. Таласпандаш, просто кім, андай, подокументіңіз кім тіркеліп тұр, қасым ода бізде, да? Штатный пенальтист. Иә, штат, иә. Сол тебе қойсыншы, пожалуйста, ұрыспаңдаршы. Подокументация тіркеліп тұр, соңға ауырып тіркелу керек дейсің. Сондай, андай, позормен, жаман ұялдым соны көргенде. Кім ондай таласқа, самоварды просто былай салатын сияқты өзі ойын барысында. Ауа райын көріп тұрсың ғой, бұлдан андай жылағысы келіп тұр. Если мына ұтылып қалса, вообще қате болады. Қайтадан ұтымыз жарылса жазылады, жеңілінбейтін сол жара. Үш бала су жаға кешіп көпірді тапқан бекен, бізді жібермесе қала. Шындығым есікті тоқылдатып, соқыр мұқау керем болып, сапар шекемедім, дым уайым болмаған ба? Мына жақта ешбір сөздің қажеті жоқ, тек тыныштық пен Қобланды батырдың ән шырқауын тамашалаңыз. Я ойын басталды, Ақтөбе футбол клубының жанкүйерлері қолдауды бірден бастады. Максим Самарадов бүткіл қорғаушылардың сарайы қорғаушыларын алдап соққысынан болатын, бірақ қақпа бағанасына тиіп тұр ғой, енді қақпа бағанасына тиіп тұр, енді қайтеміз. Осы Севалес қайтадан қақпа бағанасына тиюде сәтсіз болып тұр да бір соққыларымыз. Ендеше ойынның бірінші бөлімін бітіріп, 0-0 есебімен Ақтөбе футбол клубы және де Сараево футбол клубы екінші бөлімін бастауда. Жас келе, таспен емес тек қаспенен. Енді сүйуге бар себеп, саған мен және жақындар сенет. Ой тазаласыне, білекпен емес тек баспенен. Уақыт сымырап барады жаспенен, арасында көздің қаспенен. Салы, досым салы, сынақтар келе берсе де ауыр. Ішінде жаусынды жау. Осымен ойын аяқталды, Ақтөбе футбол клубы жеңіске ұшырадым. Сараево жеңіске жеттім. Есеп 0-1. Во-первых, просто выяснить уже. Вы сейчас сами же осознаете, вы примите, совместно с вами что говорить. Вы вот это поддерживаете. Давайте, чтобы в следующий матч вы просто осознаете, прокрутите, капитан, смехнись, их смехни. И давай, все вместе. Сумайтын сұра, бұл тек өмір ғобрады.